Puilano kapang tao tay buhok song tini belekano kotor tong plamung tumlai thangka 41 MP nogoro phiaba 41 MP nogoro aro BJP rok kunu vote kuplai inglia phiaba tipra motha kuplai phiaba o BJP rok aro kuplai yang tomkhano tamungi borok tini BJP misil khaya thangka abo tabo belekano wana ma singsa koktuma phiaba aro tipra motha je kuplai ba tipra motha se BJP misil khaya nangmani phiaba tipra motha kuplai tomone bisingono borok tini BJP rok chenai se borok tini BJP misil khaya thangkai tamu kok ngkhabo lukorok tabo wansuktai phiaba o bising tunyo tini tipra mothani adong bai eba BJP ni adong song tini kok bangla tui tini kaisa balai khan kotor party mo party thaka 41 MP nogoro ebo 41 MP nogoro party mo bising tui tini tongko songtonai lukorok tiar gas kokjakha tai aro tongko songtonai lukorok bo bujakha o kok bangla mane no wansukgi nai kha hangkai tipra mothoro bo hangna BJP rok no norok bot che kesa ngi thangka khan norok tamon bagi BJP misil khainan phai hingkai yang tipra mothorok bo hingja khana BJP rok bai sengkhaj khainai aboni bising tirong tini urmu nalai khana hai ma tongkha kok man bising tui o tini ni actually sompi nogoni party mungrok naine de chini kok tibni bising tui Ari, kamu toh? Oi, ayang bilang. Ari? Ari, उसको भी ले चलो. जान. ले चलो. Tamung tha. Enggak? Sabo romdi. Tamun bagi rom. Enggak bor. Borong naik kok borong. Ani serai besar kai sudah ke habis tamu kamu.
Orang ni thung si orang si dua orang si pra ko tamu tung abo. আপনি পুলিশ বাবা বাইরে Abo tam prosason. Norok ni dokan Orang si tu mono subayo. abo kailan মন্ত্র খাইলাম kailan. মন্ত্র খাইলাম বলে পুলিশ রকিয়ে Gate পর্যন্ত লাঠি দিয়ে সবাই আগে হাবো। আনি পেশা থাকলে খুদা হবা তামং নাই বকি জায়গায় আনি তো সাহস Tamu tung abo. Ani ang kam tang ni jangan kam lah কাম tang. কামলা সং Ani si rom din chau ba. রম দি Mo tai bisnes kami yang namai tulis na. Ani rom ni chau ani nogoro. Oro থানানি উসি সাব Pulis to rokas kailan nanggo. রক্ষা To খাইলাম rokas পুলিশ kailan রম nanggo. তাম Uta ba পুলিশ kami মা sabay আইন bay. পুলিশ হইতে দিয়া খাওয়া দিছেন নাইয়া র আইন চুরি Sabay রকে haboy ne. আইন চুরি বাই আইন